yiri jaradula. Kanoo le wo ɲaamandi. Stars, stars, The Stars is the only program you should be watching. The Stars ak Fat Jobe ñoo fi ñëwaat. They're bringing it to you. Diya, a daa le sela. Biro le kule bi kama, haram domolal. No maminela, almeta ka jutul. Lajik pual. Assalamu alaikum, baadiŋolu. M be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋo la. Ka a fo ali ye ko ali baadiŋmaa le, ali teerimaa Fat Jobe, muŋ ka The Stars programoo naati ali ye, aniŋ bii tuloo jamano yete programoo. Nte naata sii ali ye jaŋ kotenke doroŋ. Komi n ka a fo ali ye ɲaameŋ always rek, n na ɲiŋ programoo ŋa a naati le puru ka moolu yitandi, moolu muŋ ye a loŋ ne ko star le mu ti, moolu muŋ ye a loŋ ne i be kata kuwolu ke kaŋ, moolu muŋ ye a loŋ ne ko i ye talent soto anduŋ i be maaboriŋ, moolu maŋ i loŋ. M be n na kata kuwo ke la ka duŋ i maarii ma ka i fintindi media to ka a yitandi moolu ma jumaa le mu ɲiŋ ti. Bii n naata sii moo le yaa jaŋ bii, niŋ n ko star le mu, moo te n soosoo la Gambia bii, moo le muŋ ye a loŋ ne bii a be moo le nooma kaŋ muŋ ye a loŋ ne bii niŋ a ye a la misikoo fintindi muŋ mu Antu ti, anduŋ Antu bii n si a fo ko dindiŋ keebaa moo bee le ye a kanu. Niŋ a ye a la soŋo fintindi bii, janniŋ i be a fo la saama doroŋ, moo jamaa le ka a moyi a tele to, moolu ka a fo a ye Junior Antu, because nte ye wo too le dii a la. Anyway, so n naata ate le yaa bii puru n niŋ a ye kacaa soto about Antu la kuwo, because a ka kuu jamaa le ke Antu la kuwo to muŋ ye a loŋ ne ko a keta moo jamaa le ye kumpoo ti, i maŋ a loŋ a niŋ Antu teema be ɲaadii. Jamaa le ka a fo ko a niŋ Antu nene maŋ ɲoo je. Jamaa le ka a fo ko Antu moo le ti muŋ ye a loŋ ne a faŋo le warandi puru a ka taa visit faŋ moo muŋ ye a loŋ ne ko i ye a kanu is a problem. So bii n ko m batu ŋa naa a yaa puru n niŋ a ye kacaa domandiŋ soto. M be a fo la i ye bisimilla moolu la programme, i ye a fo moolu ye ite le mu jumaa ti. Ntolu bodula, fo bata, fuwareya, a diminta, feere doo ti jee, sonte fense alamuta, faamaaniyo tota kono, fuwariya, hani bii ntolu be a kono, faamaaniyo tota kono. Yeah, man. Viewers-olu, aniŋ fans-olu, m be a fo la ali ye ala baraka, you know, for the support and supporting my sister as a Gambian, Taucha. Osh. Okay, ŋa a je le i keta moo ti muŋ ye a loŋ ne, bii m be a bee ke la Antu la topic le ti, ŋa a je i keta moo ti muŋ ye a loŋ ne, always niŋ Antu ye soŋo fintindi, n ka a je i ka finti, i ka soŋo ɲiŋ taa, i ka finti, i ka a release. Muŋ ne ye a tinna i taata i maŋ Gambian artist o choose, Antu choose, ko i lafita le komi a ye ke moo ti muŋ ye a loŋ ne ko ate le be ke la i la role model ti? Muŋ ne ye a tinna i ye wo choose? Gena moo le je domandiŋ. Sister, Antu, okay, comme, niŋ ŋa a fo comme niŋ Antu meeta daamiŋ to, dulaa jaŋ ne. Okay. Right? Antu niŋ i ye a jiibee a la soŋolu kono, niŋ i ye a jiibee faniyaa te jee, right? Yeah, wo mu tooɲaa le ti. Antu la soŋolu kono, i ye soŋ moyi, a bee mu tooɲaa dammaa le ti. Yeah. Tooɲaa dammaa be a la soŋolu dammaa kono. So, nte be siiriŋ ne luŋ doo la, ŋa a la soŋo doo le moyi about Baba. Niŋ a be i faŋo i soŋo ɲiŋ moyi la. A la fuwaareyaa ɲiŋ. No, Baba. Ntolu kideta le, Baba. Okay. So, wo soŋo ɲiŋ, n be siiriŋ ŋa soŋo ɲiŋ moyi a be play kaŋ, i ka n fili. N ko, but jumaa le ɲiŋ artist o ti, n be siiriŋ that night. Yeah, ŋa a loŋ ne boo le faŋo be a play kaŋ. You know, kabiriŋ a play kaŋ, n ko jumaa le ɲiŋ artist o ti. I naa fo n ye ko Antu. Bari wo time ye a tara nte maŋ Antu faŋo loŋ that time. I ka understand. So, n ko ɲiŋ artist o fo n si taa comme like ŋa a follow, ŋa a jiibee, ŋa a dele. So, n taata jee ŋa Baba jiibee. Wo ye a tara a ye song doo fanaŋ drop koŋo jee le before Baba. I ka understand. So, n naata ŋa Baba ɲiŋ le moyi fo ŋa a baŋ because ŋa a loŋ ne Baba ɲiŋ ye n ke ɲaameŋ. Okay. You know. Okay. Nte la diyaamoo kuntu la. Muŋ ne ye a tinna Baba ɲiŋ, because Baba ɲiŋ mu denkiloo ti muŋ ye a loŋ it's a sad song. Yeah. I understand. Yeah, moo muŋ ye a loŋ ne n si a fo i foota i la wuluulaa la, wo le ka misikoo ɲiŋ feel. Okay. So, muŋ ne ye a tinna comme like, i ye soŋo ɲiŋ moyi rek, i ko m batu ŋa Antu la kuwo follow, muŋ ne ye a tinna, naa moolu le woto? Soŋo ɲiŋ, nte baamaa maŋ tara, faamaa maŋ tara baluuriŋ. Right now, n baamaa maŋ tara baluuriŋ. Okay. N baamaa fanaŋ maŋ tara baluuriŋ right now. Right. Jamaa maŋ a loŋ comme i bee taata le. Niŋ jante m buka a fo moo ye comme like, hani n na boolu faŋ niŋ minnu kata, i nene maŋ a loŋ ko nte baamaa maŋ tara baluuriŋ, n faamaa maŋ tara baluuriŋ right now. So, kabiriŋ ŋa soŋo ɲiŋ moyi, n be siiriŋ, soŋo ɲiŋ a ye a laa ɲaameŋ, kabiriŋ ŋa a lomoyi ŋa a baŋ. You know, fo n kumboo la, that day, n kumboo ta le, because soŋo ɲiŋ ŋa a feel, ŋa a over feel le that night. I ka understand ne? So, n naata wo luŋ suutoo ɲiŋ, wo luŋ suutoo, kabiriŋ ŋa a lomoyi luŋ miŋ na, wo luŋ suutoo le ŋa Antu call. Wo time n nene maŋ Antu faŋo, ko m buka a support faŋo. So, that night, n naata ŋa a call. Ŋa a telephone call fuunoo to. So, a ko naa be. Moo le ye a la number dii? Haa, n na boo be jee, miŋ ye a loŋ ko, miŋ ye a number dii, ka a fo a ye Martial, Baba. Okay. You know, wo le ye a la number ɲiŋ muta, a ye a la number ɲiŋ dii n na. So, ŋa a call, n niŋ a be diyaamu kaŋ, n ko a ye ko, bro, n ko a ye ko ŋa i la song doo le moyi, about Baba. Kabiriŋ ŋa a lomoyi luŋ miŋ na, you know. Boy, ŋa fo kumboo ta le that night, because ŋa miira miŋ be keeriŋ nuŋ. Miŋ be wo kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Niŋ ite niŋ daddy maŋ tara family. Yeah, wo mu tooɲaa ti, yeah. So, n ko saayiŋ saayiŋ teŋ, you know, daddy ti jee, aniŋ naata ɲiŋ song fanaŋ maa, a be ɲaamiŋ ko Antu la Kuwo Diyaata. From that day, n ka Antu, n starta ka wo Baba play. Every day n ka a play le, every day. N ka Baba ɲiŋ play. So, n ka tara wo le play kaŋ, n ka tara a play kaŋ, n naata ŋa a call luŋ night ɲiŋ ŋa a diyaamuta. I ye a je le a fanaŋ ko n ye ko, n ye n muta le comme as a brother. Oh. You know, i ka understand. Kabiriŋ ŋa a diyaamuta wo luŋ night, wo time m maŋ ɲaka faŋ puru ka TikTok faŋo ka a ke faŋ. Ka start, okay. Yeah, i ka understand. So, m be jee, m be jee, m be jee ɲaamiŋ rek. A naata n niŋ a ka diyaamu domandiŋ, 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 domandiŋ. Niŋ ŋa a call sometimes, a ka sika, sometimes a buka sika, busy yo ɲiŋ, n na mara wo loŋ. Yeah. So, n niŋ a ka diyaamu, n niŋ a ka diyaamu domandiŋ, domandiŋ. Fo n na beŋ real life deal. Okay. Okay. Okay, i niŋ Antu la beŋo, a saabuta jumaa le to? Comme like, i ye wo call muŋ ke, atelu faŋo suulata ka i je, fo itelu faŋo ye i la kata kuwo ke puru i niŋ a ye ɲoo je? A keta form ti. I ye a loŋ, parce que niŋ i be taa la jee, i ka membership form ɲiŋ saŋ. So, puru niŋ i ye a fill, a fo i si naa i ye bo kaŋ form ɲiŋ kono, group ɲiŋ kono, comme ite member ti jee. I ka understand? Okay, n niŋ i la diyaamoo kuntu de. Yeah. I ye a loŋ moo jamaa be jee media to, i ka a fo le ko Antu mu moo le ti miŋ ye a loŋ ne a kulubaliyaata le, a ye a faŋo sikandi or something else. I la wo dulaa to important baake. Okay, biriŋ i niŋ Antu benta on the first day, i niŋ a benta, a react ka ɲaadi le? Moo fele miŋ ye a loŋ ko, yeah, a over kind. I ye a fo moo le ye a moyi. Moo fele miŋ ye a loŋ ko a over kind le. Antu moo fele miŋ ye a loŋ ko a faŋ jii le fanaŋ. Okay. A maŋ a faŋ sikoo taa la kuwo to. Yeah. A maŋ a faŋ wara, fo waroo taa la karoo la. Because the first day niŋ nte niŋ Antu benta, i ka a miira ko n niŋ a benta le nuŋ. Yeah, but moo fele miŋ ye a loŋ ko fo waroo taa la karoo la. A maŋ kulubaliyaa ti jee. Maybe niŋ i maŋ a loŋ ne, i be a fo la ko a kulubaliyaata. I ye a loŋ, wo kumakaŋo jee niŋ i ye jee fo a be important la baake le, yeah, puru i ye jee seneyaandi. Because, yeah, saayiŋ teŋ media to moo jamaa ka moo fo, Antu kulubaliyaata le, Antu katu ɲiŋ ne la, Antu maybe sometimes a ka moo maa wala ka a dundi kuwo doo. No. So wo le ye a tinna niŋ i ye jee fo a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ, important baake. Niŋ i ye miŋ face, i buka lafi ka rubbish taa kodi. Yeah, wo mu tooɲaa le ti. Niŋ i ye miŋ face back, i buka lafi ka rubbish taa, miŋ ye a loŋ ko kuruŋ miŋ ye a loŋ ko a be moolu be a ke la, a be i dimi la le. I ka understand? Okay. So, wo le be Antu daa la saayiŋ saayiŋ. Okay. Saayiŋ muŋ ne ye i motivate fo i dunta TikTok? TikTok kay mo, comme déjà, kabiriŋ nuŋ. Nte ka ke comedian o faŋo ti. A mu n na siloo ti puru ka ke comedian o. Yeah, because ite faŋo in general, funny ta. Because biriŋ nte faŋo naata ke, i accent faŋo ka ɲaamiŋ. N kontaanita baake le anyway. Moo le mu ye a loŋ ne ko, yeah, i ka ke ɲaamiŋ, niŋ wo doroŋ ne mu i la career be jamfa la anyway. Yeah. So, fo Antu la kuwo le ye a tinna i ye TikTok start? Fo i siita rek ko m batu ŋa. Wo time m buka Antu la song. Even Baba miŋ ka a fo ŋa a like, n nana maŋ a laa noo ŋa a baŋ. Nte buka Antu la tunoo laa noo that time puru ka i baŋ noo. Only one single faŋo m buka a laa ŋa a baŋ. Wallahi, m buka a laa noo faŋo ŋa a baŋ nuŋ faŋo. N ka a laa le ŋa a bee duŋ ɲoo kono. N na boo Martial, niŋ m be a laa kaŋ, a ka tara a fo kaŋ n ye ko, boy, ite ka ɲiŋ fo le ɲaamiŋ, wo te sometimes niŋ m be a laa kaŋ. Ate le encourage, a encourage Antu kaŋ, fo n taata fo boo ɲiŋ, ate le encourage puru Antu kaŋ. Puru fo n taata n dalita Antu la, n dalita Antu la, saayiŋ n fanaŋ ka a la soŋo laa noo domandiŋ domandiŋ. Wo time m be comedy ke kaŋ, m maŋ naa jee. So, luŋ kiliŋ naŋ, nte siita rek, nte video le bondi, video doo le bondi about Antu hani ŋa n fuusi teŋ. A ka Antu la music le play. Okay. You understand? Yeah, ŋa a jiibee. Aha, i ye wo jiibee. Yeah. Yoo, kabiriŋ ŋa wo video ɲiŋ bondi ɲaamiŋ rek, a naata viral, nte ko saayiŋ, why not, comme niŋ nte n ka Antu la kuwolu bula n na kuwolu kono. Yeah. N niŋ comedy samba ɲoo la. Yeah. Ŋa a jiibee saayiŋ a be ke la ɲaadii le saayiŋ. Because niŋ ŋa song, n ŋa feŋ feŋ bondi a la karoo la, a ka taa viral. Yeah, for sure, a ka taa, yeah. So, n ko a bula ŋa a la kuwolu bula n na kuwolu kono. So, n naata ŋa a jiibee a be ke la ɲaadii. Okay. Okay, ate faŋo the first day a ye a je comme la i ye a la video drop, a ye i call le ka a fo ŋa a je le n kontaan o ɲaadii le? Wo time a maŋ a je faŋo that time. A maŋ a je. No, no, no. Moo le be a fo kaŋ, comme Scoby be ke kaŋ na be video, because phone maŋ tara a bulu that time. Yeah, oh yeah, for sure. Aha, phone maŋ tara a bulu that time. Because a ka moolu, Antu ka muŋ faŋo fo a to, wo le be jee, fuwaaru, a ɲoŋ fuwaaru. Hani phone te a buloo kono, simple phone wo le be a buloo kono. N na Ala n tentu a la side le daal. Yeah, feŋ baa m be jee faŋo. Feŋ te le daal, n na comedy ɲiŋ m be a ke kaŋ. But biriŋ ŋa Antu bula n na kuwolu kono, a over increase ta le kendeke. Yeah. I ka understand, a over increase ta le. Okay. And wo time m buka Antu la soŋolu cram noo time miŋ na. Wo na, comme biriŋ n start ka a la kuwolu follow faŋ. Yeah. Feŋ te le miŋ duuta m bulu. So, night time, 3 ma o 1. Ate kamfaato, moolu ka kamfaato, a ka denkiloo le, a ka tara kamfaariŋ ne. So, i ye a la soŋo cram, a ka koleyaa le. So, niŋ n siita suutoo, sometimes suutoo teŋ, n ka tara siiriŋ ne, n ka a fo ko, n be ɲiŋ soŋo cram la, ɲiŋ soŋ kaari fo n ŋa ɲiŋ cram. So, n ka tara siiriŋ ne wo suutoo, kuwo le moyi, kuwo le moyi, fo n ŋa a fo n be wo baŋ. Bula kene, but biriŋ n start n dalita a la ɲaamiŋ, and hani a ye soŋo drop bii, niŋ m be parce que no sama, niŋ a drop saayiŋ, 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 saayiŋ. Ate le ka a send. 2 hours or 3 hours dii n na, m be a cram la le, fo n ŋa a bondi. Niŋ a buka, ate buka, comme a ka drop YouTube la, nte ŋa a cram. Nte le buka a moyi. So n ka taa n na cram ɲiŋ rek, n ŋa a bondi media, moolu ye a moyi. Communication be naa teema, o a nana moyi, Comme like, a nene maŋ feŋ fo miŋ ye a loŋ ne ko a be ke la i la nafaa ti siniŋ saama. A nene maŋ advice like, lafita i kete, i kete, because of i ye kumoo miŋ fo, feŋ ne miŋ ye a loŋ ne ko a balafaa warata baake le, ko i la wuluulaalu moo maŋ tara baluuriŋ. Anduŋ bii, n si a fo ko naa dinkiroolu haafoo bee ka ke wo le ti about wuluulaa kuwo le. Okay, antu ye nene muŋ advice dii la miŋ ye a loŋ ne ko, comme saayiŋ teŋ i be a nooma kaŋ anduŋ i be ɲaato taa jee kaŋ jee? Ŋa remember nuŋ last time nuŋ, ŋa a call le, n ko a ye ko n ka naa naŋ studio to jee. I ka understand. But ŋa jani wo, but, sorry. A nene, i nene maŋ a call a ye i reject, waraŋ a ko i kana naa studio? No, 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 no. Antu kele fele comme nte tara bala jee, ka taa jee faŋo. But sometimes nte la, comme i ye a loŋ n be comedy miŋ ke kaŋ, n ka focus baake jee sometimes baake. So, luŋ na moolu ye fan base doo le soto jaŋ Sukuta. Niŋ ɲiŋ boolu bee be wo le kono jee. So, wo Sukuta jee fan base o ɲiŋ, n ka taa jee luŋ doo, moolu be siiriŋ jee, moolu le programme la ote. I ye a je le. So, biriŋ na programme ote, programme ɲaa naŋ jee. Wo ɲaa ti, a ɲaa ye n je, kabiriŋ a ye n je, a ye n kumandi a ko n ye ko, you know, n ɲanta diyaamu la le, saama i naa naŋ studio. I ye a je le. Kabiriŋ a ko n ye saama i naa studio, n ko a ye time ɲumaŋ, a ko n ye ko maybe for 3 maa faŋo baŋ. Yeah, 3. N ko a ye ko 3, a ko, n ko a ye okay, anything, n bi naa la jee. So, wo luŋ n taata studio to jee, kaŋ feta studio to, n naata tara jee. You know, n naata tara ɲoo bulu jee le, nte naata tara ɲoo bulu jee, fo moolu bala jee, moolu ye shooting ke jee, n na shooting scene jee, kende ke faŋo. A fo n naata move. Jani n be move la faŋo kono jee, wo night ɲiŋ moolu taata nuŋ Manjai, n be taa kaŋ Manjai, a starta ka advice, because n be a la moto le kono jee. Ite niŋ a be siiriŋ noo daa? N be a la moto kono, comme ate be ɲaato, yaa, ate ka tara ɲaato le, niŋ i be moto. So, ate be ɲaato, nte be kooma, kooma jee, n naata jee. So, a starta ka a fo n ye ko Scoby, you know, n be i la support jee kaŋ ne. I ka n fili le. Yeah, a ko n ye n be i la support jee kaŋ ne. N ko a ye i be n na support jee kaŋ ne, haa, n ko a ye ko, a ko n ye ko, just keep it up, bro. Kana soŋ moo ye give up ndi a kaŋ. N ko a ye ko, okay. N ko a ye ko, thanks for that. But a ye advice miŋ dii n na, miŋ ye a loŋ ko ŋa appreciate more than anything. Wo le muŋ ti? A ko n ye ko, niŋ artist doolu miŋ ye a loŋ ko i ye a appreciate. Okay. Artist miŋ ye a loŋ ko i ye a appreciate. Kana a je comme like, n be antu le support kaŋ. O, niŋ ŋa a ke, antu be feel la bad le. I ka understand ne. Te i ye a la music o te i ye a ke la, niŋ i ye a je comme a feŋ dii le la, i ye a ke la. Sorry de, m batu. I la ɲiŋ dulaa important ta baake. Yeah. Okay. Lafita la ali ye lamoyi jaŋ ne, i ko An ko i moto kono, a ko i ɲaadi. Comme like, i ye kuma le fo miŋ ye a loŋ ne, moo ŋaniya joo buka wo ke. So, ŋa a je domandiŋ. A ko n ye le ko, a ko n ye, Scoby, n ye i la support je le miŋ ke kaŋ. Okay. N ko a ye ko, yeah. A ko n ye ko, anduŋ n be kuma kiliŋ fanaŋ fo la i ye right now. Artist wo artist ite ye a je, music o muta a ye a bondi naŋ right now. A ye a bondi, music o ɲiŋ. Ite ye a loŋ a diyaata i ye naŋ, a be feŋ dii la le kodi. Kana a je comme like, niŋ ŋa a bondi n na platform o to, wala ŋa a bondi n na TikTok jee. An be feel bad la about it le baŋ? A ko n ye kana wo faŋo miira. A ko n ye kana wo miira i la kuwo faŋo kono. I ye artist je a ye song o bondi. Miŋ ye a loŋ ko, ite ye a like le. A bondi, nte taata hani feŋ feel la, because m support le. You know, ntolu dammaa bee mu Gambia. A ye wo advice le dii n na. Biriŋ a ye wo advice, i ye muŋ ne karaŋ wo to? No, that day kabiriŋ a fo n ye, nte, I was surprised. Comme because n nene maŋ a miira comme artist o be soŋ na ka wo fo n ye. I ye a loŋ moo miŋ ka wo fo moo ye, a maŋ siyaa. No, a maŋ soto. A maŋ siyaa de, boy. Yeah. Comme ka advice ɲoŋ artist olu la karoo la. Yeah, for sure. No, wo maŋ siyaa Gambia jaŋ. Yeah. So, kabiriŋ a fo n ye ɲaameŋ rek. No, n be looriŋ moto bala jee. Moto bundaa n be looriŋ wo le. A ye advice wo dii n na, n be nuŋ Manjai that time. N be jee ŋa a jiibee, ŋa a jiibee, ŋa a jiibee, ko no. Yeah, i ye a feel comme like artist olu faŋo ka ɲiŋ fo. Yeah, yeah. Moolu about a la support prior la faa, o moolu ye a understand, aniŋ fanaŋ moolu ye a gena. An na support right now. Yeah. You know, a tuta ntolu fans olu le bulu. Okay. I ka understand, because niŋ i ye a je feŋ wo feŋ i be a kono, fans olu le main kuwo faŋo bee ti. Kuwo kuŋo bee ti, fans olu le, i ka understand. A tuta ntolu fans olu le bulu, fans olu le si a samba noo dulaa to. I ye a loŋ, and I need to support them all right now. I ye a loŋ ne ko a be album o le daa kaŋ right now. Yeah. Support te jee, a be over struggle kaŋ ne puru ka album o ɲiŋ release. I ye wo fanaŋ le ko. Ali ye wo moyi. Yeah. So a be struggle kaŋ ne puru ka album o ɲiŋ release. Sincerely, support te jee. And always, niŋ moolu ye a interview a ka wo fo le, comme like, a be struggle kaŋ ne ka album o ɲiŋ release. Support maŋ tara jee, moo maŋ tara ka a support jee. A be ali kuwo ke kaŋ, a be ali kuwo ke kaŋ ne rek. So, but moolu ka miŋ miira a la kuwo la, ka a fo comme like, Antu Kulubaliyaa le, a be teŋ, a be teŋ, a be teŋ. But Antu la side, a maŋ tara jee. Antu la side, Kulubaliyaa maŋ tara jee. Maybe i ka a je le, i buka, but niŋ i niŋ a benta luŋ miŋ na faŋo, i niŋ a siita luŋ miŋ na, i niŋ a siita. I faŋo niŋ a siita. I be a loŋ na ko, muŋ ne ɲiŋ moo, moo siifaa ti. Boy, moo fele miŋ ye a faŋ jii. Wallahi, moo fele miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ jii le. Down to earth. A maŋ moo cikandi moo ti. No. Even hani i taara, ite faŋo taara, i niŋ ite faŋo taara. No, nte taara jee le. I ye a je le a be a la moolu ke kaŋ ɲaa, a la moolu ke kaŋ ɲaa. Okay, anduŋ a maŋ faŋ wara. A maŋ moo, hani dindiŋolu. Yeah. A ye a je i ye a kumandi, a ka taa le a ye a buloo dii i la, wala a ye i greet, a ye tenteŋ. Hani dindiŋ mereŋo, a buka tambi i la, a ka loo le. Sometimes fo a la mu naa be siloo kaŋ fo. A la looloŋo ɲiŋ, fo nte faŋo sometimes a ka pasi. Hani saayiŋ doroŋ, moo so Antu la soŋolu, bii it's all about Antu, moo so kiliŋ na jee kotenke. All right. Ali be fata la m ma, jaagoyaa, m bulu maa ali ma, boyinkane kana ali ma, a ka sunkaŋ seewa n na biri baa la. Finiŋ ka firiŋ dulu baa, wuldiya, a daa le sela, biriŋ le kole bigama, Haram domoolaalu. Ay kama kana, nte ɲaa la ɲiŋ se koy seja, burusol be suuki la, dusire faji la nte ɲaa. Buwaayaalu ka dati tenni, ŋaniyolu ka manni, wuliyaalu fo tamma janni. Ali te korra kuu ke la, n ko ma ɲaa kuyaa muŋ na te ŋa a je la nte ɲaa. N too katu ɲolu daa kono kata. Fali maŋ sela, hanne muŋ ne feŋ fota. To kaasi moo la kuma ka futa doolu ma, kuma tiɲaa riba. Hadamadiŋo ka haaɲi kuu ke la, i ka wuli ɲaa niŋ kamma. Tiɲaa, oh, Ala deŋ jiibee le wo ɲaa. Ok, Alo Denkiloo, ite ye muŋ ne karaŋ jee domandiŋ, moo si je. Alo Denkiloo, no, i maŋ a fo la le. That song. I ye muŋ ne karaŋ jee domandiŋ? Because ite ye a loŋ ne days back, diyaamoo siyaata, so a naata aniŋ ɲiŋ finti. So, i ye a loŋ ne, ɲiŋ song nte maŋ tara expect kaŋ. Nte maŋ ɲiŋ song fo moyi. But i ye feŋ ne karaŋ jee. I ye muŋ ne karaŋ jee? A be a fo la le de. I ye muŋ ne karaŋ, ani a. Ok, Alo soŋo mu Baguio soŋo ti, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ, biriŋ a fintita, a ye moo bee le sunu, a ye moo bee le sunu, a keta feŋ ti miŋ ye a balafaata. Alo soŋo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ne ko nte fee, n na award be dii kaŋ wo year ɲiŋ, Antu le ɲanta ka wo award taa Gambia jaŋ. Best video. Alo doroŋ, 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 doroŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ne ko nte moolu bi jee minnu ye a loŋ ne i be taama la, i ka n call because of that song. Because of Antu Lo Denkiloo, puru i ye like muŋ ke a la doroŋ. Because moo le miŋ ye a loŋ a ka muŋ fo wo le be keeriŋ. So i si moolu sono Alo Baguio Denkiloo ɲiŋ to de, because it's all about Antu. Dara du Ala, Ala, Ala. Bataa siyaata, ntolu bota daamiŋ to. Fondinke jamaalu falinte maŋ feŋ soto. Kodi ɲinoo, moo bee ko naafuloo. Baluwo koleyaata jaŋ ne, dookuu maŋ soto. Ka bankoo bula, m be tembe daamiŋ to. Doomaŋ siloo le bota n ko m be taa wo to. M be taa le nafaa, bari n te muru la noo. N na ɲoolu be suu, be dewundiŋ, diŋo be wuli la ko. Deemaa te jee, konkoo niŋ fetoo be suu. Dindiŋolu be konkoo winna maŋ to tara kuu. Hamoo bi jee le duŋ puru tasaloo ye kuu. Baraa te jee fe wene a maŋ kati kuu. Niyo le tuta kono. Kuluŋ ka kupi baa kono. Fankaasoo le jawuyaa ɲiŋ baa kono la. Ko doomaŋ siloo m baa, niyo le tuta kono. Kuluŋ ka kupi baa kono. Fankaasoo le jawuyaa ɲiŋ baa kono la. Suulaalu ka ɲaapi boolu ke i kana tei. Hani container kono i ka doolu sowo jee. Doomaŋ witi jee, konkoo be faa la jee. Suulaalu, balafaa duŋ wo te la de. I ye doolu le waabili be ke ke jaŋo ti. I ka i butee luŋ wo luŋ puru ka i dookundi. Niŋ miŋ ye baŋ, i si wo ke fuuree ti. Kidoo ka tara i bulu le puru ka moo faa fii. Mansakunda mu nante baalu ma. Yutoliki ko ŋa kumaalu ma. Deemaalu ti jee, fo ɲimmaalu baalu faa. Hayna ani kuya fo bala faa. Mashallah, mashallah. Niyo le tuta kono. Kuluŋ ka kupi baa kono, fankaasoo le jawuyaa ɲiŋ baa kono. Na, ko doomaŋ siloo m baa, niyo le tuta kono. Kuluŋ ka kupi baa kono, fankaasoo le jawuyaa ɲiŋ baa kono. Na. Oh, mashallah, Denkiloo ɲiŋ diyaata anduŋ a balafaa. No, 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 no. En tout cas, yaa, bii wo ko ali ye a bee le ke, bii wo ko ali ye a bee le ke. N kontaanita baake. Anduŋ Gambiyanolu fanaŋ be kontaan la niŋ i ye video ɲiŋ jiibee, i be kontaan la baake le. N lafita ka i ɲininkaa kuurindiŋ ne la rek, please. Ŋa a loŋ ne comme n lafita le i ye i la tempo muta and then, biriŋ i ko n ye ko comme i la wululaa banta le. A ye muŋ ne manke i la duniyaa, a ye muŋ ne manke i la career to, aniŋ i la life to, a ye muŋ ne mankendi jee? I ye moolu so jee domandiŋ. Ŋa a loŋ a be saati la n na puru a ye n jaabi wo kumoo la, but n lafita le a ye moolu so jee domandiŋ na rek, puru moolu fanaŋ muŋ ye a loŋ ne i be a support kaŋ, ate i ye support ɲiŋ ke naa lafaa. Moolu muŋ ye a loŋ i be n jiibee kaŋ, niŋ i si a maakoyi noo, feŋo la muŋ ye a loŋ ne i be a maakoyi la, because a be stressoo bondi kaŋ a bala le. Niŋ i ye a je always a ka video taa, a ka a la credit ko taa, a ka video taa, a ka a drop puru ka a faŋo happindi, ka moolu happindi. So bii niŋ a siita jaŋ a ko a la wululaalu bee banta le. A keta feŋ ti muŋ ye a, nte muŋ faŋo fele siiriŋ. A kuwo ɲiŋ, nte maŋ a loŋ n be a fo la ɲaadii le. A ye n balafaa baake le. So, n lafita le a ye n so jee domandiŋ na. A ye muŋ ne manke i la life to? Moolu so jee domandiŋ na, please. Moolu be a la doroŋ, moolu so jee domandiŋ na. A la wululaa la manke wo muŋ ye a loŋ ne, i maŋ tara jaŋ, i maŋ tara baluuriŋ side teŋ, wo le faŋo kuwo ɲiŋ dunta a la. So, n lafita le moolu so jee domandiŋ na doroŋ, please. Please, moolu so jee domandiŋ na rek, please. N lafita le Ann faŋo a ye ɲiŋ jiibee, a ye a loŋ ko comme like, still now, a la kuwo ɲiŋ ne ye a tinna, comme i ka ɲina stressoo la, waraŋ a la kuwo ɲiŋ ne ye a tinna, still now, niŋ i ye a lamoyi doroŋ, kuwo doolu bi jee a ka tala i la stressoo to. A ye muŋ ne manke i to? Aniŋ fanaŋ jumaalu foloo taata, i moo fuloo? Please. Moo si je domandiŋ, Junior Antu. Niŋ i ye a jiibee life kono, hani even one person, wo le maŋ ke i la life kono, i ye a loŋ a buka taa kuu saŋ. So, sako a ke niŋ moo fula bee bota i la family kono, i ye a loŋ a ka dimi i la kodi. Right. Nte lose-ta n na daddy la foloo la, janniŋ n baamaa. Wo time a tara n be nuŋ dooyaariŋ ne, biriŋ n be lose kaŋ n na daddy la, a tara n be nuŋ fo grade 2. I ka understand? So, after n na daddy, n naata n baamaa naa baŋ. I ka a je le. And n baamaa banta in a serious condition kono, billahi wallahi tallahi. Ala doroŋ le ye a loŋ. And n faamaa fanaŋ the same thing. They face a lot. Janniŋ i ka baŋ, i ka n fili. Okay, I'm sorry de. Ŋa a loŋ ne a be hard la baake puru i ye ɲiŋ kumoo ko jaabi. Nte mu faŋo fele n be siiriŋ saayiŋ, niyo faata le tep, tep, tep. Baa fele sabaroo taa hani saayiŋ doroŋ. Baa fele mbaari, moolu muŋ be n jiibee kaŋ, n lafita le ali ye ɲiŋ support. N lafita le ali ye support dii a la, full support n lafita a ye dii a la. A need-ta support le la, anduŋ n lafita le ali ye a maakoyi. Any maakoyi muŋ ali si a ke a la noo, ali a ke a la. Because nte faŋo biriŋ n futata jaŋ, n na ɲiŋ ye a fo n ye komi a la wuluulaalu banta, n te believe la. A act-ta nte kaŋ ɲaameŋ, a feel-ta happily, anduŋ a moolu tooɲi la, aniŋ moolu bee be kayiroo kono jaŋ. So bii a ye naa ɲiŋ fo n ye, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ a balafaa woorata baake. So n lafita le ali ye a support, please. Moolu meŋ jiibee kaŋ, moolu meŋ ye a loŋ ne always i ka lafi ka moolu support, n lafita le ali ye a support. A need-ta support la baake le, a need-ta support. Any support muŋ ye a ke rek, it's okay. Because feŋ ne muŋ ye a loŋ a balafaa woorata baake le. Okay. So, i la meeroo a saasaata le nuŋ fo ɲaadii le? Yeah, a saasaata le. Baamaa saasaata le nuŋ? Yeah. So, ite dammaa le be jee? No, n na family kono, moo jamaa be, n koromaa be jee le, koromaa fula be n bulu. But i bee taata, i bee maŋ tara jaŋ. So, komi niŋ ite ye moo je banta, a be a fo kaŋ moo ye baamaa, niŋ ŋa moo je komi miŋ ye, wo le faŋ, ko n kana wo le faŋo fo de. Komi niŋ ŋa moo je, moolu je miŋ ye a loŋ ko i be baamaa neŋ kaŋ right now. N ba nte soŋ na ɲaa jojo la ɲaa la. Aduŋ nte soŋ na feŋ na miŋ si i toora. N be loo la kuu la bii duwaa si maaya. Ala miŋ be n la ɲaa to. N be kono kono fo kari kononto, m ɲaa baa niŋ bataa. Ala ye nte kari fii ma le. N be kono kono ko wuluwo komoo bataa. M ba ne bali si noo la sutu jamaa. Ka kumboo muta, m ba fo waati jamaa. Suusundiroo, dimoo ka lafaa. Ko futuwo la koleyaa, i loota n ye le m baamaa. Fanaŋ be loo la ka i nafaa. Yeah, a jarita miŋ na m be a ke la. Ko m be a ke la, m be Ala daani la, m ba fo n si i nafaa. I loota n ye le m baamaa. N fanaŋ be loo la ka i nafaa. A jarita miŋ na m be a ke la, ko m be a ke la, m be Ala daani la, m ba siimaayaa la, dankatooyaa, a si i nafaa, i te ke baa le jaabi moolu kono, i te kita, tooleeyaa, faliyaa, maŋ tamba la. Oh no, i buka taa kuu, n ko dinkendoo te bula la baa la de. I ka dinkendoolu miŋ fo i ka soŋ i baa la le. Yeah, koleyaa ka tii ka bori baa la de. I kana soŋ doo ye i juti baa la de. Yeah, nte ye musu doolu le je miŋ ye kono tiɲaa. Binna diŋ jamaa le je miŋ ye baalu nafaa. Nte ŋa i kanu le, Fatou Mane, i loota n ye le. Diŋo na baa la kanoo, be koliyo, m ba Fatou m be ite le fee, Fatou Mane. Waaw, mashallah. M baadiŋolu, ka a fo ali ye ko m be programme ɲiŋ daŋ na jaŋ ne. M kontaanita baake le, moo fele miŋ ye a loŋ ne ko bii a ye a bee le ke. A ye a bee le ke. Anduŋ komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, nte bataa le ka a fo ali ye, ali a support. A need-ta support. Anduŋ always m be loo la wo ye ne pour support ɲiŋ. Jamaa jamaa, moolu ka bataa over face le, especially shooting time. I ka n fili le? Yeah. Oh, shooting time ka over struggle le sometimes pour ka video faŋo shot, i ka n fili. Because fuunoo sometimes, jamaa jamaa moolu ka fuunoo le use pour ka shooting ke, i ka n fili. Jamaa camera be jee le, but camera ɲiŋ sometimes, niŋ tiloo maŋ malaa, a la quality ɲiŋ buka strong. Yeah, a ka overlag le. Ntolu from Kodoo la side, shooting be, a be tu, ntolu be laa kaŋ everything bee le la jee. And support te nte kooma, niŋ i ye a jiibee faŋo, niŋ i ka a jiibee faŋo, jamaa i be a loŋ na le. Ntolu support maŋ tara ntolu kooma. And ntolu need-ta only support dammaa le right now. N ka lafi ka video doolu bondi miŋ ye a loŋ ko a be moolu over karandi la le kendeke. Nte buka lafi ka video bondi miŋ ye a, niŋ i na content jiibee jamaa jamaa, m maŋ a fo a bee de. But jamaa jamaa miŋ ye a loŋ ko i ye a jiibee duuma, niŋ i taata jee i ye a check. N ka miŋ bondi, a ka moolu teach le. Hani a keta comedy ti, i ye a loŋ, i be something learn na jee le. I ka understand. So always, n ka lafi comme like, ŋa support soto, but support te jee. I ka n fili. N ka struggle le pour sometimes ka video doolu muta ka i boŋ. I ka understand ne? Yeah, that's my problem right now. N ka ali ye a moyi le, so ali ŋa try ŋa support, ŋa a maakoyi, ŋa a maakoyi baake, baake, baake. Ok, m be moo bee kontoŋ na, m be ali tentu la, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ali baadiŋ, ali terima Fatou Jobe, muŋ ka Bitiloo niŋ The Stars programme o naati le, surtout ali ka a fo Bitiloo Jamano Ite. So, comme like ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, m be moo bee kontoŋ na, m be moo bee tentu la, m be i jayi la, n kontaanita baake le, n naata moo le yaa muŋ ye dindiŋo le, anduŋ a ye a faŋo jiibee, dindiŋo le muŋ ye a loŋ ne ko a ye, niŋ i ye a jiibee rek i ka a loŋ ne ko a ye kaari soto, dindiŋo le muŋ ye a, niŋ i ye a je bii ɲiŋ bee ye bula ka a nooma ɲiŋ, ate ɲiŋ bee le siyaata a ti. I ye a loŋ ne ko moo le muŋ ye a loŋ ne ko a ye kaari soto, anduŋ i be a nooma pour ka muŋ ne ke, ka a support. So, and anything muŋ ye a loŋ ne ko i ye a soto, a tara i niŋ a ye a siyaa, anduŋ ŋa a loŋ ne i be wo ke la le. So, nte soo doroŋ ne soto muŋ ye a loŋ ne m be a fo la ka ali bee tentu ka ali jayi, m be n na manager kontoŋ na, Modou Lamin Dabo, m be a kontoŋ na baake, aniŋ n na camera boy o, bii ŋa camera boy kutoo soto, n na wo doomaŋ naa. N na camera boy o, m be a kontoŋ na baake, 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 baake. Camera boy o naa teŋ. M bata a ye naata ali ye a je. Saayiŋ ŋa camera boy kutoo le soto, i ye a moyi, ali ye a je. Aniŋ i ye a je, ɲiŋ. I la camera boy kutoo. Ok, n ka ali ye a je, n na camera boy. M be a kontoŋ na baake, m be a jayi la. Ok. This TikTok fanaŋ, m be one thing fo la about this TikTok fanaŋ na issue la. Nte maŋ tara ɲiŋ TikTok ke kaŋ pour ka moo muta ka compete. N maŋ tara ka ɲiŋ TikTok ke pour ka moo compete feŋ na. N maŋ tara ka a ke wo kamma. I ka understand? Nte be a ke kaŋ ne because ŋa a loŋ ne ŋa miŋ face. Aniŋ ite faŋo, ite ŋa domandiŋ saata de, i ka wo moyi. Nte a loŋ ŋa muŋ ne face, nte be TikTok ke kaŋ ne pour ka bo kuu kono, ŋa taa kuu doo kono. Pour i ye i la mind free. M be miŋ kono saayiŋ saayiŋ, ŋa bo wo kono, ŋa taa kuu doo kono. I ka understand? So, aniŋ nte maŋ wo feŋ je miŋ ye a loŋ ko a si nte jifoo funtindi noo pour ka video shoot o ka, a ko m be bataa la because bataa kuu le a daha kana. So, nte wo le muta. But n maŋ tara ɲiŋ TikTok ke kaŋ ka moo compete. M be a ke kaŋ ne, n ka n na video post, n na video, n na likes wo ŋa a soto, m maŋ a soto. Nte maŋ tara ka a ke ka moo compete. I ka understand? I'm just doing this, you know, ka feŋ soto de, just for fun. I ka understand? So, n maŋ tara ka ɲiŋ ke pour ka moo compete ɲiŋ TikTok kono or what. Tawcha. Stars, Stars, The Stars is the only program you should be watching. The Stars ak Fat Jobe ñoo fi ñëwaat. They're bringing it to you.